Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Hari Minggu 6:30 lah turun urang dari Ripan Baranti tentang Balai Lamo. Lah tatagun oto je bendi sebab dak jalan lah bampang sedang kereta cepek lari. Mahadang kampung ranti kalak di balik negari kacang menampuh padang si Ombilin. Rami balainyo batu taba rami di anak rampitalah. Bebelok jalan kasumpu jalannya taruh kamalalo mahadang taluk penyinggahan. Tagak disandiang moro pingai hari na sadang pukul ampek bulek negari sanyang baka batang ayah menangah koto. Cuba layangkan pandangan jauh pandangan ampia cuba tukiakan ditimbang raso jo pareso. Dibawa bacamin diri diukua badan jo bayang-bayang. Tipak kepada Al-Arifi baru baraja-raja tagak balun mungkin balari kancang. Taruh ndak mungkin kata tampin kini basuo nambak pitua laki nan bak pipatah. Rumah tampak jalan ndak tentu dicubo juo menyeraan jalo. Dimulai membuka pendaftaran. Kondak kini pabilo lai. Di ansua balambek-lambek tolok dadu sanak mengembang lebar keuntung menjadi ladang pahalo. Nak duo pantun sahiri yang kapan dan duo salabuhan. Rumah gadang di sawah sudut selanja kudo balari atau sing jendela papan. Bacamin taruh kabarando kateh kagantuang ciri kasuuk koto ilalang. Bebondong urang kabalai hari na sadang pagi hari. Lah ditimbang mungkin jo patui. Menerimo santri jo santriwati keuntung alun ketinggalan. Kawan dahulu tentu capek tibo. Kami kudian menjajaki. Di sisi manona numpang. Nan sentiang keuntung leta bilai. Kami tunggu dun sanak di Al-Arifi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.